Выльӑх апачӗ хатӗрлемелли техника, ҫӗре сухаламалли, кӑпкалатмалли, тӗш тырӑ культурисене акмалли хатӗр-хӗтӗр, трактор-комбайн. Мӗн кӑна ҫук пуль. «Техноснаб» пӗрлешӳ 10 ҫул ытла ял хуҫалӑх предприятийӗсене хамӑр тӑрӑхра тата чикӗ леш енче туса кӑларнӑ таварпа тивӗҫтерет. Вӗсен пурин те пахалӑх сертификачӗ пур. Чылай регионти ҫӗр ӗҫченӗсем «Техноснаб» пӗрлешӳн техникипе хатӗр-хӗтӗрне хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Вӑл шутра пирӗн регионта пурӑнакансем те. Акӑ тӗслӗхрен нумай функциллӗ пысӑк тухӑҫлӑ «Фитагро» ака комплекса илер. Пӗр хатӗрех вӑрлӑхпа пӗрле минераллӑ пӗрчӗллӗ им-ҫама та, шӗвек удобрение те усӑ курма май парать. Раҫҫейре хальлӗхе кунашкал техника урӑх ҫук-ха. Основной упор нашей компании. Пирӗн пӗрлешӳ ял хуҫалӑх техникипе хатӗр-хӗтӗрне сутнисӗр пуҫне вӗсене туянакансен йӑлари ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе те тимлет. Хальлӗхе 10 ытла бригада ку енӗпе ӗҫлет. Унсӑр пуҫне регионсенчи ятарлӑ складсем пур. Вӗсенче улӑштармалли е саппас пайсем упранаҫҫӗ. Мӗнпур техника вара 1432 программӑра хутшӑнать. «Техноснаб» пӗрлешӳ куравра тӑратнӑ тепӗр ҫӗнӗлӗх дисклӑ сӳре чӑта пиллӗк. Унпа кирек епле уй-хире те сӳрелеме пулать. Вӑл шутра чуллӑ тӑпрана та, ҫереме те ҫӑмӑллӑнах пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме май парать вӑл. Тӗп тӗллев ҫӗртен пысӑк тухӑҫ илесси теҫҫӗ «Техноснаб» пӗрлешӳре тӑрӑшакансем.